berjaya, aman dan peutrok cita-cita. Tapi cita-cita kemakmuran Aceh itu merasa lah. Dan harapan bak mandum rakyat Aceh nyoe untuk beutôi-beutôi fokus menjalankan, fokus untuk baik tingkat akademisi atau tokoh, karena damai MoU nyoe adalah bukan untuk GAM saja, melainkan untuk mandum rakyat Aceh. Maka saya harapkan mandum elemen rakyat Aceh untuk bersatu, untuk bersatu dalam rangka tanyoe wujudkan hasil perdamaian. Terkait realisasi MoU yang sampai uroe nyoe golom terpenuhi yang dirasakan oleh rakyat, apakah Warbai Keureubeung eunteuk dewan-dewan terpilih, apakah piké masalah nyan? Saya kira dewan nyoe adalah salah sinamu jaroe, ya, sinamu jaroe, ya. Meunyoe tapeugah piké, nyan wajéb piké. Wajéb piké. Ha, meusti piké. Ya, nyan kewajiban mandum, apakah unsur dari partai lokal atau unsur partai nasional. Ya. Rakyat, tergantung rakyat nyang keunan. Jadi awaknyan han jeuet han piké, beu wujud kan. Ya. Terkait ideologi ureuëng Aceh nyoe, Teungku, aneuk-aneuk syuhada, apakah akan tetap peutanom kembali ideologi nyang kana dari wali nanggroe? Mengingat nyoe kan ka kureueng ideologi tanyoe aneuk-aneuk Aceh. Ya, setuju. Bisa saja harus memang kewajiban geutanyoe, kewajiban geutanyoe mandum nyang tuha-tuha kan, untuk geutanyoe pujroh supaya dengan ideologi nyoe akan terkontrol lah. Hana jeuet, aneuk-aneuk syuhada nyoe hana jeuet keu preman, hana jeuet keu pengedar sabu-sabu dan sebagainya. Dengan kata bi pelajaran-pelajaran sejarah nyoe, mereka akan terkontrol. Ya. Han jeuet jimanfaat lé gob, meunyoe hana nyoe takontrol aneuk syuhada nyoe, akan jimanfaat di pihak-pihak nyang laén cit. Akan terganggulah keamanan di Aceh. Baik, Pak Cutik, ini kan nyoe takalon, nyoe makam sejarah. Sigoe droe aneuk syuhada. Tapi takalon kan nyoe saboh kuburan bersejarah di mana pun di Aceh, uroe nyoe kan ureuëng nyoe kalian mandum. Tapi lagèe hana meupuga, hana meusateue lôn kalon. Seharusnya pemerintah beugöt makam nyoe beugöt. Hebat. Ha, lôn kira nyan keuh saboh keulengahan dan kelalaian pemerintah. Pemerintah setempat. Jadi sebenarnya hana padum na lah, padum lah nyang panggil nyan kan. Tapi di thôn ke thôn golom terjadi. Maka taharaplah bak para penanggung jawab, terutama pemerintah nyang ka diangkat, baik DPR atau bupati, wali kota, nyang harus dilestarikanlah kubur-kubur syuhada kan sisi nyoe macam bah dua macam. Baca dulu, terkait realisasi MoU, sampai jinoe takalon kan dari awal bahkan khususnya le dan sampai jinoe kan ka meugurung. Nah, apabila ke depan nyoe pih hana realisasi, apa yang kita akan dilakukan? Jauh. Ya. Ke depan hana realisasi, ke depan saja jawabannya, ke depan. Karena jinoe maupun jinoe tetap kita tempuh harus terjawab. Intinya masyarakat Aceh bèk lé peungeut. Bèk lé peungeut. Ya. Ya, muphom, muphom. Baca dulu Teungku, terkait jinoe kombatan-kombatan GAM ramé nyang ka meubelok ke Barnas. Apakah mereka Itulah, masukan harus balik ke GAM? Sesuai dengan lôn peugah bunoe. Oh, bunoe bak rumoh droe lôn. Maksud hana ideungoe kiban cara. Hana ideungoe kan bak punyueng idaman.